Felly, croeso cynnes iawn I bob yr un ohonoch chi i'n cyfarfod ni heno. Rydyn ni yn edrych mlaen yn eiddgar I wrando ar yn siaradwraig gwadd ni, sef yr Athro Catrin Williams. Mae hi yn mynd I siarad ar, fel mae'r teitl ar y sgrin yn awgrymu, shwt I ni yn cyflwyno, yn deall a dirnad y Testament Newydd yn nhos a'n hamser ni, a shwt I ni wedyn ni yn siarad am bythi fe ymhlith yn gilydd fel Cristnogion. Mae Catrin yn athro'r Testament Newydd ym Mhrifysgol Cymru, y Drindod Dewi Sant, a mae'n falch iawn dy fi ddweud bod I gweinidog hi, sef y barchedig Betty Wyn James, gyda ni yn y gynulleidfa heno. Felly, timlwch yn gartrefol iawn yn ein plith ni, Catrin, a rwy'n siŵr yn bod ni gyd yn edrych mlaen I fwynhau eich cyflwyniad. Byddwch chi yn croesawu cwestiynau ar y diwedd? Dwi wedi llunio chydig o gwestiynau fel bod ni'n cael bach o egwyl yn y canol a chydig o drafodaeth, gobeithio. Na fe, gwrdd, diolch yn fawr iawn I chi te. Fi'n mynd I roi pawb ar mute os gallai ffindo. Wel, cariwch chi ymlaen a byddai'n rhoi pawb ar mute yn y gyfamser. Iawn. Llawer o ddiolch I chi am y gwahoddiad, ac os gai yn y lle cyntaf ymddiheurio, mae dyma'r trydydd tro i'r sesiwn yma gael ei trefnu oherwydd bu'n rhaid gohirio y sesiwn cyn y Nadolig oherwydd profedigaeth yn y teulu a'r salwch o'n rhannu hefyd. Felly diolch I chi am fod yn amyneddgar ac I bod fi'n gallu dod nôl am y trydydd tro. Wel, fel ydych chi'n gweld, y pwnc mae Aled wedi gofyn I mi siarad yn ei gylch ydy Astudio'r Testament Newydd. A falle gai ddechrau trwy nodi mod i'n cychwyn neu yn dod I ben y deud y gwir ar fod yn dysgu Testament Newydd mewn prifysgol ers 34 o flynyddoedd. O'n i'n methu credu'r peth pan o'n i'n gweithio bryd allan yn gynt heddiw. A dwi wedi gweld newidiadau mawr iawn yn y maes yn y cyfnod hwnnw. Byddai'n sôn ychydig am fel o'n i'n cael yn hyfforddi fel myfyriwr ym Mangor yn yr 80au cynnar a sut mae hynny'n cymharu falle efo'r ffordd y bydden ni'n yn gobeithio mod i'n cyflwyno'r maes heddiw. A mae un peth yn sicr, mae'n dal yn destun rhyfeddod I bobl heddiw. Sut y gall pobl fel fi ac amryw o bobl eraill sy'n gweithio yn y maes fod yn gallu honni bod ni'n gwando ni rhywbeth newydd i'w ddweud am y Testament Newydd. Mae gennych chi gasgliad fan hyn o 720 o lyfrau byrion iawn, rhai ohonyn nhw yn dim ond yn cwmpasu un tudalen, pe bai ni yn mesur trwch y llyfrau hyn, mae'n llai na modfedd yn sicr, neu os ydych chi eisiau cymhariaeth arall o edrych ar y Beibl Cymraeg Newydd, 263 o dudalennau yng nghyfieithiad y Beibl Cymraeg Newydd. Rwan, mae'r llyfrau hyn wedi bod yn cael eu dehongli a pobl yn myfyrio arnyn nhw ers yr ail ganrif. Felly mae yna 20 canrif bron erbyn hyn o waith palu ac o waith clofio yn cael ei wneud arnyn nhw. Gai eich atgoffa chi o beth da ni'n sôn amdano fo. Dyma rhyw dabl bach dwi wedi benderfynu, a mwyn ceisio categoreiddio'r llyfrau yn ôl I trefn rwan. Fel ydych chi'n gweld, 4 Efengyl wrth gwrs, Mathew, Marc, Luc a Ioan ar yr ochr chwith, a mae ysgolheictod diweddar yn hoffi meddwl am y gweithiau hyn fel rhyw fath o gofiannau ffydd am Iesu. Hynny yw, maen nhw yn ogystal â cloriannu beth yw'r gred am Iesu, ond yn gwneud hynny o fewn fformat sut oedd awduron yr hen fyd yn ysgrifennu cofiant a'r gair Groeg perthnasol yma ydy'r bios sy'n dod wrth gwrs o'r gair bywyd, ac felly cynnig hanes o cynnig cofnod a chronicl o fywyd Iesu mae'r Efengylau hyn.
Wedyn yn yr ail gategori mae gennym ni lyfr hanes, llyfr yr actau, hanes datblygiad yr Eglwys Fore, cychwyn yn Jerusalem ac yn gweithio i ffordd i Rufain, canolbwynt yr hen fyd yn y cyfnod wrth gwrs, ac yn rhoi pwyslais arbennig ar weithgarwch 2 apostol, Pedr wrth gwrs yn yr hanner cyntaf, ac yna symud ymlaen i'n adrodd hanes yr apostol Paul yn yr ail hanner. Os awn ni'r drydedd golwm, dyma chi'r llythyrau. Ac mae yna nifer fawr ohonyn nhw, fel ydych chi'n gwybod, yn y Testament Newydd, ond dwi wedi nodi mewn coch y rhai sydd yn cael eu cydnabod yn gyffredinol fel llythyrau a ysgrifennwyd gan Paul ei hun. 7 ohonyn nhw, Rhufeiniaid wrth gwrs, lle mae o'n nodi cynnwys ei syniadau a'i ddiwinyddiaeth, ac yna y llythyr cyntaf ail at y Corinthiaid, Galatiaid, Philippiaid, 1 Thessaloniaid a Philemon. Mae yna fwy o amheuaeth a'i Paul ysgrifennodd Effesiaid, Colosiaid a 2 Thessaloniaid i ddefnyddio term technegol. Maen nhw'n cael eu galw yn llythyrau Paulaidd yn yr ystyr bod efallai un o ddilynwyr Paul neu un o fans Paul wedi penderfynu efelychu ei waith o. Ac yna amryw o lythyrau eraill yn cynnwys yr epistolau Catholig. Mae rhain wrth gwrs yn cynnwys 1 a 2 Timotheus a Titus, lle mae yna bwyslais ar, llythyrau bugeilio, mae'n ddrwg am ei, lle mae yna bwyslais ar unigolion a hefyd ar faterion sy'n ymwneud â chyfrifoldebau a ffydd ac arfer mewn cymunedau penodol. Ac yna, y llythyrau Catholig yw'r gweddill yn ôl y traddodiad neu'r ffordd traddodiadol ei dehongli nhw, sydd yn fwy eangfrydig ac yn fwy edrych tuag allan efallai'n fwy na'r lleill. Ac yna i gloi wrth gwrs yr Apocalyps, y llyfr rhyfedd hwnnw ar ddiwedd y Testament Newydd, mi gyfeiriodd D.H. Lawrence at llyfr datguddiad fel Judas y Testament Newydd, llyfr yr ymylon, llyfr oedd pobl yn ddrwg debus ohono, ddim yn siŵr y dylid i gynnwys yn y casgliad yma i peidio. Ond wrth gwrs mae o'n llyfr hynod o ddylanwadol ar ddatblygiad Cristnogaeth a hefyd ar ddatblygiad diwylliant yn y gorllewin ac mewn Cristnogaeth ddwyreiniol o ran y gweledigaethau rhyfedd yma mae Ioan yn ei gael ar Ynys Patmos. Ond i'n meddwl byddwn ni'n jyst yn rhoi rhyw grynodeb felly, oherwydd mae'n ddefnyddiol weithiau cael ei gweld nhw yn y grwpiau yma a lle mae pobl yn ei gosod nhw o ran ei statws a'i harwyddocad o fewn y Testament Newydd. Rwan, beth sy'n sicr, fel o'n i'n sôn ar y dechrau, ydy mae 20 canrif o drafod wedi bod ar y testunau hyn, trafod a dehongli bob adnod, bob cymal, a gair o fewn i gloriau. Os ga i sôn am ymhrofiad yn hun, bu ysgrifennes i dreithawd PhD, sawl blwyddyn yn ôl bellach, ar 2 air yn y Testament Newydd, my fi yw. Maen nhw'n eiriau pwysig yn sicr, ond yna i chi roi ryw awgrym o sut mae rhywun yn gallu dod o hyd i 100,000 o eiriau ar 2 air yn y Testament Newydd. Ond y cwestiwn sy'n codi wedyn, a fedrwn ni fod yn ffyddiog bod gynnon ni bethau newydd i'w ddweud a bethau newydd i'w canfod am y testunau hyn. Rwan, mae ysgolheigion Testament Newydd yn gynhyrchiol ac yn greadigol iawn, a mae gweisg ni yn Saesneg yn sicr ac mewn ieithoedd eraill yn cynnwys yr iaith Gymraeg, y gweisg a'r llyfrgelloedd yn gwegian o dan bwysau'r cyhoeddiadau newydd parhaus. Dewder yn sicr felly'n perthyn i'r rhai sy'n mentra heddiw i ymchwilio i faes toreithiog y Testament Newydd. Rwan, un peth dwi am wneud heno ydy yn ddeir iawn rhoi rhyw amlinelliad o'r gwahanol ddulliau o astudio'r testunau hyn. A gobeithio bydd hynny'n codi trafodaeth nes ymlaen ynghylch beth ydy arwyddocad y gwahanol ddulliau yma. A'r hyn bydd gyda'i ddweud ydy bod
traddodiad hir, sicr ers dechrau'r 20fed ganrif, os nad cyn hynny, o geisio edrych ar y testunau hyn o safbwynt hanes. Hynny yw, fel dwi'n awgrymu yn y teitl yma, chwilio am y byd sydd y tu ôl i'r testun a defnyddio gwahanol destunau'r Testament Newydd fel ffenestr y gallwn ni agor a chael cipolwg i'r gorffennol pell. Rwan, beth mae hyn yn ei olygu? Wel, mae beirniadaeth hanesyddol yn golygu bod rhaid i ni ofyn cwestiynau fel pwy ysgrifennodd y testunau hyn a pha wybodaeth sydd ar gael am yr awdur. Cwestiwn arall fyddwn ni'n ei ofyn ydy pa bryd y cyfansoddwyd y testun, faint o flynyddoedd ar ôl y digwyddiadau maen nhw'n ei disgrifio, ac o dan ba amgylchiadau. Ac yn andrydydd, beth oedd amcan y testun? Ac eto, does na ddim un ateb pendant, ambell un falle yn ceisio darparu gwybodaeth. Nifer o'r testunau wrth gwrs yn y Testament Newydd yn ceisio dwyn perswad ac anogaeth a hynny yn aml mewn cyfnodau anodd. Ac efallai o'r cwestiynau mwyaf anodd ydy ceisio darganfod, wel, i bwy oedd yr awduron hyn yn ysgrifennu. Achos wrth gwrs y cyfan sydd gennym ni yw'r testunau hunain. Beth mae rhywun yn dod yn fwy ac yn fwy ymwybodol ohono fo ydy bod y testunau hyn wedi cloriannu 20 canrif yn ôl, ond does gennym ni ddim byd fedrwn ni droi ato fo i ddarganfod cwestiynau fel, wel, ble yn union oedd y Galatiaid er enghraifft, pwy oedden nhw, beth oedd eu daliadau nhw, beth oedd eu syniadau nhw mewn cysylltiad â chymunedau eraill yn y ganrif gyntaf. A mae hynny yn gwestiwn anodd iawn ac yn golygu bod rhaid i esbonwyr a ysgolheigion Testament Newydd weithredu fel rhyw fath o Sherlock Holmes, fel rhyw detectives, yn darllen rhwng y llinellau ac yn ceisio canfod beth o bosib oedd amcanion y testunau hyn yn eu cyfnod eu hunain. Rwan, chydig o bethau gallwn ni fod yn weddol sicr yn ei cylch ydy hyn, sef bod Iesu o Nazareth, sydd yn ganolbwynt wrth gwrs yr holl destunau, wedi dechrau weinidogaeth yng Ngalilea yn y gogledd ac wedi gwneud hynny o gwmpas y flwyddyn 30. Os da ni'n dilyn chronoleg Marc, Efengil Marc a Mathew a Luc, maen nhw'n awgrymu bod gweinidogaeth Iesu wedi parhau rhyw flwyddyn ac felly bydde hynny'n dyddio marwolaeth Iesu yn y flwyddyn 31. Mae Ioan yn ymestyn gweinidogaeth Iesu 2 blynedd, felly hyd yn oed wedyn da ni sôn am farwolaeth Iesu o gwmpas y flwyddyn 32-33. Mae gennym ni gyfnod estynedig wedyn lle mae dilynwyr Iesu, disgyblion ac ati yn parhau i ddysgu, ond yn gwneud hynny'n sicr o fewn fframwaith Iddewiaeth. A byddai eisiau sôn mwy am hynny mewn ychydig o funudau. A bod nhw'n gwneud hynny ym Mhalesteina. Mae hyn yn gwbl glir o'r testunau i gyd, achos ychydig iawn o gyfeiriadau sydd, enghraifft, at Iesu hun, 2 ddisgyblion yn mynd y tu hwnt i ffiniau Palesteina yn ystod cyfnod Iesu, a mae hyn siŵr o fod yn cael ei adlewyrchu yn y ffordd mae'r testunau mewn cyfnod diweddarach yn cofnodi'r hanesion hyn. Mae rhaid aros nes bod yr apostol Paul yn dod i'r golwg cyn bod yna arwydd o strategaeth eglur o fynd allan i'r byd y cenhedlig, sef y cenedl ddynion, y Gentiles wrth gwrs yn Saesneg, y cenhedloedd hynny. A da ni'n gweld wrth gwrs yn llythyrau Paul yn sicr yr pwyslais yma ar waith genhadol yn ymestyn y tu hwnt i ffiniau Iddewig. A dyma lle mae nifer fawr o hanesion o wrthdaro yn dechrau codi ar gwestiynau fel, be ddylen ni fita? Efo pwy ddylen ni eistedd i gael bwyd? Beth yw statws defodau fel enweidiad ag ati? Fel mae'r mudiad yn troi yn un fwy cenhedlig nag Iddewig. Ac falle o ddiddordeb i chi, mae defnydd cyntaf o'r term Cristion yn llyfr yr Actau,
Ond wrth gwrs, does dyw'r testunau, yr efengylau hunain, na llythyrau Paul, ddim yn cyfeirio at y gair Cristion o gwbl. Dehongliadau diweddarach ydy hynny. Mae llyfr yr Actau yn gwneud mwy o ddefnydd o'r term sect y Nasoreaid, hynny yw sect Iesu o Nazareth. Rwan, os bu farw Iesu rhwng o gwmpas 32-33, da ni'n weddol saff yn dweud bod yr efengyl gynhara wedi cael ei chyfansoddi o gwmpas y flwyddyn 69 neu 70. Hynny yw, Marc yw'r gynhara, a mae'n debygol iawn bod Marc yn ysgrifennu unai yn union cyn Dinistr y Deml yn Jerusalem yn y flwyddyn 70, neu yn ystod y digwyddiadau erchyll yma. Rwan, mae hyn yn golygu bod yna 20 mlynedd yn ddigon agos wedi pasio rhwng bywyd Iesu a'r dogfennau cynhara ysgrifenedig sydd gynnon ni amdano fo. 20 mlynedd, mae'n gyfnod hir, a mae pobl falle yn anghofio beth yw effaith cyfnod hir felly ar y broses o ddehongli ac o fyfyrio ac o gofnodi. A mae'n debygol iawn, ac eto dyma fel mae ysgolheigion Testament Newydd yn dal i ddadlau, ydy bod yn rhaid i ni feddwl am gyfnod o draddodi yr hanesion a traddodiadau am Iesu ar lafar. Ac mae yn ddiweddarach ac yn raddol y cawson nhw i casglu ynghyd, efallai fel casgliad o wirthiau neu casgliad o ddywediadau, casgliad falle o hanesion ynghylch dioddefaint Iesu a'i farwolaeth. Rhyw fath o lyfryn bach felly, falle oedd yn canolbwyntio dim ond ar hanesion y dyddiau ola hynny yn Jerusalem. Rwan, un o'r rhesymau am y cyfnod eitha anelwig yma o 20 mlynedd rhwng bywyd Iesu a'r hanesion amdano'n cael ei cyfnodi, ydy bod i ddilynwyr yn credu mewn gwirionedd i fod o'n mynd i ddod yn ôl yn fuan iawn, a'i bod nhw'n byw yn yr hyn sy'n cael ei alw yn y Testament Newydd y dyddiau diwethaf. Ac oherwydd hyn, mi roedd yr credinwyr cynnar yn credu bod dim angen ysgrifennu a chofnodi'r hanesion amdano yn ysgrifenedig, oherwydd byddai diwedd y byd yn dod yn fuan, ac felly y byddai'r diwedd yn dod ac nad oedd angen cofnod. Ond wrth gwrs, fel oedd amser yn mynd i ni flaen, a'r diwedd ddim yn dod, mi benderfynodd amryw o ddilynwyr Iesu bod angen rhoi y cyfnodion hyn ar gof, ar gofnod, yn enwedig felly oherwydd bod y disgyblion oedd o gwmpas Iesu yn dechrau marw, ac felly pwy oedd yn mynd i barhau dilyniant y trefniadau, y digwyddiadau hyn amdano fo. Ga'n fras iawn sôn ychydig felly am y dyddiadau, byddai ddim yn sôn llawer am hyn, ond mae o'n eitha pwysig i nodi. Mae'r testun cynhara o bosib yn y Testament Newydd yw llythyr Paul at y Thessaloniaid o ddeiti 50. Felly mae gennym ni destun pwysig iawn fan hyn am y cyfnod anelwig, fel o'n i'n deud hwnnw, rhwng bywyd Iesu a'r efengyl cyntaf amdano fo'r naratif cyntaf am ei fywyd. Mi roedd Paul yn ysgrifennu ac yn teithio wrth gwrs yn helaeth o gwmpas yr adeg yma hyd at ei farwolaeth o dan teyrnasiad yr ymerawdwr Nero, 64-65. Ac yna fel o'n i'n sôn, mae'r efengylau, y cyntaf, Marc, o gwmpas y flwyddyn 68, falle hyd at 70, ond mae'n debygol iawn bod y tair arall wedi cael ei cyfansoddi yn ddiweddarach. Rhai yn awgrymu ar sail beth sydd gynnon ni ar ôl o lawysgrifau a memrynau ag ati, na chyfansoddwyd Efengyl Ioan, hyd at y flwyddyn 110, felly mae hynny'n cymryd ni i'r ail ganrif. Ac yna, yr ail lythyr Pedr, mae rhai nifer fawr o esbonwyr heddiw yn dyddio'r llythyr hwn yn y flwyddyn 125. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'n rychwant eang o ran cronoleg yno,
ac efallai yn groes i'r hyn da ni'n meddwl yn reddfol, mae'r efengylau ddath gyntaf ac yna'r llythyrau, mae'r y reality yn gwbl groes i hynny. Paul yw'r tîst cyntaf sydd gynnon ni. Dyma'n fras iawn i chi syniad o berthynas, felly mae'r efengylau hyn a mae yn gwbl glir bod Marc, Mathew a Luc yn perthyn yn agos iawn i'w gilydd. Dyna pam maen nhw'n cael eu galw'n efengylau cyfolwg neu synoptic. A'r tebygolrwydd yw bod Mathew a Luc wedi defnyddio Marc fel ffynhonnell. Ioan wrth gwrs yn perthyn i'r llenyddiaeth Ioanaidd sydd yn cynnwys Ioan, epistolau Ioan ac yna llyfr datguddiad yn Ioanaidd yn ei naws hefyd. A dwi wedi sôn yn barod am rei o'r llythyr eraill. Byddai'n defnyddio y diagram yma gyda myfyrwyr achos mae o'n help iddyn nhw weld y natur o berthynas a hefyd y cwestiwn wedyn, wel wrth gwrs mae rhaid cofio nad oes cysylltiad uniongyrchol, enghraifft rhwng Paul a'r hyn oedd yn digwydd yma o ran yr efengylau. Does neb hyd yn hyn wedi gallu dangos cysylltiad uniongyrchol rhwng Paul a'r efengylau hyn. Rwan, i fynd nôl at y cwestiwn pwysig yma felly o ran yr her o astudio testunau fel hyn, ydy bod ni yn ceisio dehongli testun a luniwyd mewn iaith hynafol iawn, a hefyd chmo, bod ni ddim yn hollol siŵr bob amser beth oedd statws dydwn ni'r iaith Roeg mewn un rhan o'r hen fyd o'i gymharu â rhan arall. Ac wrth gwrs mae'r iaith fel y diwylliant yn rhywbeth sydd heblaw am yr hyn dyn ni'n ei ddeall o'r testunau hyn, yn rhywbeth eitha estron ac yn rhywbeth mae angen nifer fawr o sgiliau a gwybodaeth ac ymchwil mwyn dod i'w deall nhw. Mae'n golygu hefyd bod rhaid i ni ddod i ddeall confensiynau llenyddol sydd yn wahanol iawn i rei ni, a hefyd o ran cymdeithaseg a o ran cymunedau ac ati, maen nhw'n cofnodi defodau a strwythurau sydd yn wahanol iawn i'n byd ni a'n diwylliant ni heddiw. Ac yna, a dyma o'r pwynt o'n i'n gwneud yn gynharach, bod rhaid i ni'n aml fodloni ar gynnig damcaniaethau a dibynnu ar ddarllen rhwng y llinellau. Byddai'n dweud yn aml wrth fyfyrwyr, mae gennym ni gasgliad o'r testunau hyn, ond gadron ni fod yn eitha siŵr nad oedd unrhyw un o'r awduron hyn wedi dychmygu y bydde i gweithiau nhw yn cael eu casglu ynghyd yn y fath fodd, ac y bydden nhw yn cael eu hystyried fel testunau ysgrythurol mewn amser. Ac dwi'n credu bod hynny yn her i ni gyd, bod ni yn gorfod cydnabod nad yw'r awduron hyn yn aml iawn yn ceisio ateb y cwestiynau sydd o ddiddordeb i ni, ac yn bod eu agenda nhw efallai yn wahanol iawn i beth mae pobl mewn canrifoedd diweddarach yn ceisio i ddarllen yn ôl i mewn i'r testunau hyn. Ond hefyd, mae'n bwysig i ni gofio mae ar gyfer cynulleidfaoedd penodol iawn y lluniwyd y testunau hyn. Chmod, mae rhywun yn meddwl am yr hyn sydd gan Paul i ddweud enghraifft am fedydd neu am yr Eucharist yn ei lythyrau at y Corinthiaid. Ond wrth gwrs, pan oedd o'n ysgrifennu, mi roedd o'n yn delio gyda phroblemau oedd yn hollol arbennig i'r cymunedau hynny. Ac mae unwaith maen nhw'n cael eu gosod mewn casgliad o destunau, casgliad y Testament Newydd, mae'r amgylchiadau hynny yn cael eu cymhwyso ac yn cael eu dehongli o safbwynt diwinyddol fel rhywbeth sydd yn berthnasol i'r eglwys gyfan, yr eglwys fyd-eang wrth gwrs. O'n i'n defnyddio'r ymadrodd Sherlock Holmes a'r detective ychydig yn ôl,
A dyma sydd wrth gwrs yn her o fawr iawn unrhyw un sydd yn ceisio astudio'r testunau hyn. Fel ydych chi'n gweld o'r papurfrwyn bach yma sydd gynnau ar y sgrin, mae dernynnau bach sydd wedi goroesi yn aml. A hyn oherwydd y ffaith bod y testunau hyn wedi cael eu hysgrifennu mewn ardaloedd lle falle byddai gwlybanwch wedi effeithio arnyn nhw, lle roedden nhw ddim wedi cael eu gwarchod falle fel testunau. A mwyn ceisio deall mwy am y cyd-destun, yn aml iawn, nid at bapur neu at papurfrwyn fedrwn ni droi, ond yn hytrach at fater fel ceiniogau ar ysgrifau. Ac wrth gwrs un o'r ffynonellau penna sydd gyda ni i wybod mwy am y testunau hyn yw'r hyn sydd wedi ysgrifennu ar gerrig beddau. Maen nhw yn ffynhonnell bwysig iawn i ddeall mwy am gymdeithas, am arferion, am ddiwinyddiaeth, am gredoau pobl yn y ganrif gyntaf. Rwan, dwi am sôn ychydig bach am y Testament Newydd yn ei gyd-destun Iddewig. Dyma rhywbeth dwi wedi bod yn gweithio arno fo ers blynyddoedd lawer. Ac mae o'n ddatblygiad diweddar mewn gwirionedd oherwydd mi roedd na duedd i feddwl am y rhain fel ymateb yn erbyn Iddewiaeth ac i geisio ynysu Iesu a'i fudiad mewn gwirionedd o'i gyd-destun Iddewig. Ond mae yna amryw o ffactorau sydd wedi gwneud i ni sylweddoli bod rhaid i ni osod cyd-destun nid yn unig Iesu, ond Paul ac amryw, byddwn ni'n dweud, cyfranhelaeth o awduron y Testament Newydd, bod nhw'n perthyn i'r cyfnod yma, sef Iddewiaeth cyfnod yr ail deml, pan ddychwelodd yr Israeliad wrth gwrs o'r geithglyd y Mabilon, dod nôl at newyddu'r deml ac yna cyfnod ail adeiladu'r deml wedyn ar ôl dinistr Jerusalem ac yna eto hyd at I ddinistr am yr ail waith o dan y Rhufeiniad yn y flwyddyn 70. Rwan, mae hynny'n golygu, fel dyma i chi ddarlun efallai sydd yn dod â pwysigrwydd hyn yn amlwg i ni. Wrth gwrs, yr unig beth sydd ar ôl hyd heddiw ydy'r wal yma, mur o wylofain sydd yn destun gymaint o wrthdaro rhwng tair crefydd, Islam, Cristnogaeth ac Iddewiaeth. Ond fedrai ddim ddweud mewn gwirionedd mor bwysig oedd y digwyddiad yma, nid yn unig i Iddewon, y dinistr, ond hefyd i'r mudiad Cristnogol hefyd. Byddai'n sôn bach mwy am hynny mewn munud. Un peth arall sydd wedi bod yn hynod o ddylanwadol o ran sylweddoli bod rhaid gosod Iesu yn ei gyd-destun Iddewig ydy'r darganfyddiad yma. Sef, mae'n siŵr bod chi gyd wedi clywed am sgroliau'r Môr Marw. Mi ddarganfuwyd nhw yn 1947, gan Fugail, oedd yn mynd i chwilio am afr coll, mae fel dameg yn ddihun, lawr yn ymyl y Môr Marw. Ac wrth gwrs, beth ddarganfuwyd oedd llu o sgroliau mewn piseri. A y peth ddath i'r golwg mewn gwirionedd oedd llu o lawysgrifau oedd ymhlith y rhai cynhara oedd gynnon ni o'r Hen Testament, o'r Beibl Hebraeg yn sicr, a hefyd cyfieithiadau Groeg. Chymod, cyn darganfyddiad yma, y llawysgrif cynhara oedd gan ysgolheigion o'r Hen Testament oedd o'r canol oesoedd. Ac dyma i chi rwan yn mynd â ni 1000 o flynyddoedd cyn hynny i'r testynau yma. A nid yn unig o ran llawysgrifau maen nhw'n bwysig, ond o ran yr hyn maen nhw'n ei ddweud, achos mae o'n amlwg bod rhai o'r syniadau oedd gan y grŵp yma o Iddewon oedd wedi ymneilltuo i fyw yn yr anialwch, bod ganddyn nhw gysylltiadau agos a rhai o'r syniadau dyn ni'n ei gweld yn y Testament Newydd. Enghraifft, mi roedd y grŵp yma, fel Ioan Fedyddiwr enghraifft, yn credu i bod nhw yn cyflawni
y geiriau enwog hynny yn llyfr Eseia ynghylch llais yn gweiddi yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd. Mae'r grŵp yma, fel i'w anfedyddiwr, yn rhoi llawer o bwyslais ar wireddu y geiriau hynny. Ond hefyd, mi roedden nhw'n credu bod y diwedd yn agos. Mae hyn eto yn debyg i Gristnogion cynnar, ac yn gweld diwedd y byd yn hermau brwydr gosmig rhwng y da a'r drwg, ac yn sôn am y gwahaniaeth rhwng plant y goleuni a phlant y tywyllwch, ac bod y frwydr yma yn mynd i fod rhyngddyn nhw. Ac yn atgoffa ni'n sicr o'r hyn mae Ioan yn ei ddweud yr enghraifft am gwrthdaro rhwng y da a'r drwg, rhwng y goleuni a'r tywyllwch. Rond dydy hyn ddim yn golygu mai pobl oedd yn perthyn i'r rhain oedd rhai o ddilynwyr Iesu neu o'r Efengylwyr fel Ioan ag ati, ond yn sicr beth mae'r testunau toreithiog yma, cyfoethog hyn wedi dangos i ni, ydy mai dyma'r anadl, dyma oedd yn cael ei anadlu gan yr un pobl boed yn perthyn i fudiad Iesu neu yn perthyn i'r grŵp yma oedd wedi penderfynu mynd i fyw yn yr anialwch yn hytrach na phrygethu o gwmpas Galilea a Judea. Rwan, dwi ddim am sôn gormod am rhain, ond byddwn ni'n dychmygu bydd rhai o'r testunau hyn yn rhai cyfarwydd i chi, llyfrau'r apocryffa. Falle llai hynny yr ail gategori, sef y pseudepigrapha, a fyddai'n gwneud lot o waith ymchwil ar y testunau hyn. Testunau sydd wedi cael eu priodoli i hen gymeriadau a ffigurau o hanes Israel fel Enoch ac Eseia, Apocalypse Abraham ac yn y blaen. A hyd at yn ddiweddar, oedden nhw dim ond ar gael mewn ieithoedd o'r eglwys Uniongred fel Coptig, Ethiopeg, yr ieithoedd Slafonaidd wrth gwrs hefyd. Ond maen nhw wedi cael eu cyfieithu a maen nhw yn datgelu llawer iawn i ni ynghylch Iddewiaeth yn y cyfnod dan sylw sydd o bwys mawr i ni wrth geisio deall beth oedd Iesu yn ei wneud o fewn i gyd-destun Iddewig hefyd. Wrth gwrs mae yna sôn wedyn am gwahanol fathau o grwpiau yn Zelotiaid, yn Sadwceaid ac yn Eseniaid wrth gwrs, a dyma yr Eseniaid oedd y sect yn gyfrifol am sgroliau'r môr marw. Ond os gai symud ymlaen i sôn am y rhain, na i ddoi'r cyfan ar y sgrin, dyna ni. Chymod, un peth sydd wedi bod yn duedd ymhlith esbonwyr, ond hefyd ymhlith cyfryngau mwy poblogaidd, ydy meddwl bod Iesu yn gwbl ar wahân i'w gyfoeswyr, a bod o'n arddel syniadau oedd yn gwbl estron i ddewon i gyfnod. Ond y gwir amdani yw bod yna nifer o ffigurau eraill yn y cyfnod yma, oedd hefyd yn cyflwyno eu hunain fel ffigurau proffwydol a mesaianaidd, ac mae o'n amlwg felly bod rhaid gosod y mudiad yma, mudiad Iesu, Cristnogaeth gynnar, fel rhan o'r amrywiaeth hynod oedd ymhlith yng nghanol Iddewiaeth y ganrif gyntaf. Chymod, mi roedd yna sôn am, enghraifft, dwi'n sôn am Thewdas fyna, mae yna gyfeiriad ato yn llyfr yr Actau hefyd. Chymod, mae yna sôn am Thewdas yn arwain miloedd o bobl ac yn ceisio ail-greu yr Exodus trwy wahanu y môr. A wedyn mae yna eifftiaid hefyd ac sôn amdan hwnnw yn ceisio cyflwyno ei hun fel ail-foses. A mae yna amryw o'r syniadau hyn lle maen nhw'n gweld eu hunain fel cyflawniad hen broffwydoliaethau. Ac wrth gwrs mi roedd y Cristnogion cynnar yn dehongli Iesu yn yr un ffordd. Wedyn mae gennych chi yr elfennau brenhinol ac offeriadol, mae rhain hefyd yn bethau sydd yn cael eu cysylltu hefo Iesu yn y Testament Newydd. Ac yna wrth gwrs, os ni'n troi at lyfr Datguddiad, un o'r delweddau mwyaf trawiadol am yr oen yn llyfr Datguddiad yw'r oen Feseianaidd fel y seren Jacob ag ati.
Ac mae'n amlwg bod yr holl bethau hyn yn ffordd nid o wahanu awduron y Testament Newydd oddi wrth i cyd-destun, ond yn pwysleisio i ni mor iddewig mewn gwirionedd oedd i syniadau nhw. Rwan, dwi am gloi ar y rhan gyntaf mewn munud, ond dwi am sôn ac eisiau gweld, wel, beth yw goblygiadau hyn a pam mae hyn wedi dod mor bwysig. Gadewch chi ddweud chydig o eiriau am y Phariseaid. Mae rhywun yn meddwl yn ryddfol am y Phariseaid fel gwrthwynebwyr Iesu. Pobl oedd yn mynd yn ei erbyn, yn condemnio'r ffordd oedd o'n dehongli'r gyfraith, ac yn enwedig felly peredigaeth ag ati. Ond mae hynny wrth gwrs yn seiliedig dim ond ar beth mae'r Testament Newydd yn ei ddweud wrthyn ni amdanyn nhw. Rwan, os ydyn ni'n edrych ar y ffynonellau Iddewig eu hunain, mae gennym ni ddarlun gwahanol iawn o'r Phariseaid. Darlun ohonyn nhw fel rhai sydd mewn gwirionedd, a nifer fawr o gredoau tebyg i'r hyn oedd Iesu a'i ddilynwyr yn derbyn. Ys bod nhw hefyd yn credu mewn dyfodiad Meseia, roedden nhw'n credu mewn presenoldeb angylion ac yn ffordd o bontio'r gygendor rhwng Duw a'r ddaear. Mi roedden nhw yn credu mewn bywyd ar ôl marwolaeth ac mewn barn yn yr hyn sy'n cael ei alw'n draddodiadol yn escatoleg. Rwan, mae hynny'n rhywbeth sydd yn cael ei anghofio, dwi'n credu, pan da ni'n meddwl am y Phariseaid dim ond trwy lens neu trwy ddehongliad awduron fel Mathew a Marc a Luc. A dwi am ofyn y cwestiwn, eitha heriol falle ag eitha pryfoclyd, wel pa mor ddibynadwy ydy darlun yr Efengylau o'r Phariseaid, os nad ydyn ni hefyd yn ystyried beth oedd pobl eraill y cyfnod yma yn dweud amdanyn nhw, a beth oedden nhw'n ei ddweud amdanyn nhw eu hunain. Dwi am ddangos hwn i chi, dyma i chi glwstwr o luniau dwi wedi gymryd o'r we, o sut mae pobl heddiw yn darlunio Phariseaid. Mae pob un ohonyn nhw, fel byddwch chi'n cytuno dwi'n siŵr, yn ddarluniau digon sinister ohonyn nhw. Maen nhw yn cael eu portreadu fel rhai sy'n edrych yn ddrwg dybys iawn. Gyda llawr un ar y chwith fan hyn ar y gwaelod, mae hwnnw yn bortread, yn glip o ffilm adnabyddus Mel Gibson o The Passion of the Christ, ac mi gath Mel Gibson ei ddeirniadu'n llall am y ffordd oedd yn portreadu Iddewon yn y ffilm, ac yn rhoi'r pwyslais, fel ydych chi'n gweld yma, ar ddynion cyfoethog, dynion hunanfodlon, ond yr un mwyaf peryglus ohonyn nhw gyd ydy'r un yma ar y dde, yr un lliwgar, oherwydd fan hyn mae gennych chi ddarlun o'r Iddewon, y Phariseaid, fel diafol, fel pobl dieflig. Mae dylanwad celf ar hyd y canrifoedd yma, achos mi roedd mewn celfyddyd Gristnogol yn sicr pwyslais ar ddarlunio Satan, diafol, cythreiliaid, a'r Iddewon mewn coch neu melyn. Dyma oedd lliw'r diafol. A chmod, mae'r darluniau hynny yn meithrin y syniad stereotypaidd yma o Phariseaid fel pobl ddrwg. Rwan, gadewch chi fi osod hynny'n cyd-destun un adnod, sef Efengyl Ioan eto, a lle mae Iesu yn cael ei bortreadu yn dweud wrth yr Iddewon oedd yn ei wrthwynebu, o plant ydych chwi i'ch tad y diafol, ac ydych ar bryd ar gyflawni dymuniadau eich tad. Lladdwr dynion oedd ef o'r cychwyn, nid yw'n sefyll yn y gwirionedd oherwydd nid oes dim gwirionedd ynddo. Rwan, does gynna i ddim amser heno i drafod beth yw cefndir y geiriau hynny, ond mae un peth yn sicr, mae y dylanwad maen nhw wedi cael ar y ffordd mae pobl mewn canrifoedd diweddarach wedi ystyried yr Iddewon wedi bod yn gwbl ddinistriol. Oherwydd mae gennych chi destun yma, testun ysgrythurol, testun Cristnogol, sydd yn
yn hawlio bod Iesu hun wedi galw Iddewon yn blant y diafol. A mae gennau lun fan hyn, mae hwn yn dod o eglwys gadeiriol yn Ffrainc, lle mae gennych chi ddarlun o Seren Dafydd, symbol yr Iddew, a darlun o Iddew gyda chyrn y diafol wrth i glistiau. Am ddangos un arall i chi, mae hwn yn dod, neu nodi dwi am ddangos y lluniau i chi, mae hwn yn dod o lawysgrif canoloesol o Loegr o gyfnod Harri'r Trydydd. A mae gennych chi lun yma o gythreiliaid yn edrych ar Iddewon, ac mi welwch chi bod y cythrel yma yn rhoi fys ar drwyn yr Iddew a'r awgrym yw bod o'n gweld tebygrwydd rhyngddyn nhw. Ac yn anola, dyma i chi lyfr o gyfnod y Natsiaid yn yr Almaen, 1936. Llyfr i blant oedd hwn, o'r enw Llyfr Lluniau i Blant gan Elvira Bauer, oedd yn un o rhan o beirianwaith propaganda'r Natsiaid. Ac yn y gyfrol fach yma, mae hi, fel ydych chi'n gweld, yn rhoi darlun o wahanol cenhedloedd y byd. Ac fyddwch chi'n nabod Japan ac Affrig ac ati. Ond yn y canol, dyma yw ei phortread hi o'r Iddewon, fel diafol gyda chyrn coch eto fel ydych chi'n sylwi. A be sydd ddim yw'n glir o'r darlun, ond uwchben y darlun yn y llyfr, mae'r awdur yma, Elvira Bauer, yn dyfynnu Efengyl Ioan. Chwi yw plant y diafol. Felly mae yna gwestiynau digon dyrys yn codi o'r testunau hyn, a dyna paham mae o mor bwysig bod ni yn ceisio deall beth oedd natur y berthynas rhwng yr awduron hyn ac Iddewaidd y cyfnod, ond hefyd ceisio deall sut y gallai Cristnogion yn bennaf mewn cyfnodau diweddarach lurgunio cam dehongli y testunau hynny i bwrpas gwrth Iddewaidd ac yn y pen draw gwrth semitiaeth. Dwi am oedi fan hyn a gofyn falle am chydig o drafodaeth ar y pethau dwi wedi sôn amdanyn nhw hyd yn hyn. A ddylen ni roi mwy o bwyslais efallai ar ddehongli llyfrau Testament Newydd fel dogfennau sy'n perthyn i gyfnodau penodol mewn hanes. Dwi'n cofyn y cwestiwn hynny gan y feddwl, wel tybed boed mewn gwasanaethau neu yn y ffordd mae rhywun yn darllen y Testament Newydd yng nghyswllt cred rwan, os tueddu anghofio bod rhain yn destunau sydd wedi gwreiddio mewn cyfnod penodol ac yn ymateb i amgylchiadau penodol. Dyna'r peth cyntaf bydden ni'n hoffi i ni drafod yn fyr iawn. Ac yna, sut dyn ni'n rheoli'r arfer yma o ddarllen rhwng y llinellau? Mae hwn yn rhywbeth dyn ni yn gwneud yn reddfol, ond oes na fanteision ond hefyd peryglon o droi at yr hen destunau yma, ac oherwydd bod nhw ddim yn ateb yn cwestiynau ni, bod ni'n tueddu falle cymhwyso mwy iddyn nhw na ddylen ni. Ac yna, yng ngoleuni'r hyn o'n i'n sôn yn y munudau ola yma, a oes na duedd yn parhau hyd heddiw i ni gynnig darlun unffurf a charicatwraidd o Iddewon ac Iddewaiaeth yn y ganrif gyntaf. Dyna'r cwestiynau byddwn ni'n hoffi ni drafod yn fyr. Ale, dwi'm yn gwybod os ffordd o, bysa ni'n gadael i bobl agor yr drafodaeth, falle? I chi mae'n trafod y cwestiynau pawb dau gilydd neu rannu yn grwpiau? Beth byddech chi'n, mae gennych chi fwy o brofiad na fi, byddwn ni'n meddwl gallwn ni jyst cael sylwadau cyffredinol? Fi'n siŵr bydd bobl yn fodlon i siarad. Bydd rhaid, dwi ddim yn gallu gweld na'r unig beth o ran... Rhaid, fi'n gallu gweld pawb. Iawn.
Pwy sydd am geisio ateb y cwestiynau, neu un o'r cwestiynau falle? Fi gwneud sylwadau cyffredinol falle i ddechrau. Mae llaw hefyn lan. Hwyl, noswaith dda yn Catrin, diolch yn fawr iawn am hynna. Dwi'n credu bod fi'n cael y ddau gwestiwn cyntaf na sydd gyda chi. Dwi'n credu bod rheina'n achosi tipyn o broblem i fi a dweud y gwir wrth edrych ar y Testament Newydd. Oherwydd dwi'n deall yn iawn bod rhaid darllen testun y Testament Newydd yng nghyd-destun yr hanes. Pan fyddwch chi'n darllen hanes Paul er enghraifft, mae angen ei roi ei ddeall be mae Paul yn ei ddweud. Mae angen ei ddeall yn y cyd-destun hanesyddol. Ond y broblem fawr sydd gen i wedyn yw, os wna i ormod o hynny, dwi wedyn i'n rhyw esgusodi fy hun bron a bod wrth ddweud, wel mae rhaid fi fod yn ofalus i beidio darllen rhwng y llinellau a ceisio ei gyfamseru fe a 2022, oherwydd os na i hynny, dwi'n creu rhywbeth na diwedd ddim. Felly, mewn ffordd, dwi'n ateb eich cwestiynau chi o gweld pa mor gymaint o sialens. Dwi'n taflu fe'n ôl ato chi mewn ffordd a gofyn i chi sut mae rhoi canllawiau i fi fan yna, dweud y gwir, ble mae os na drothwy bod chi'n gallu darllen rhywfaint rhwng y llinellau, wedi hwnna'n gwneud synwyr? Ydy, mae o'n gwneud synwyr, achos yn y bôn, dyna mae pawb yn ei wneud, mae rhaid darllen rhwng y llinellau. Ond dwi'n credu mae'r rheswm pam o'n i'n codi'r cwestiwn yw bod yna weithiau duedd i osod y testun, yn enwedig falle rhywbeth fel llythyrau Paul, ond hefyd dysgeidiaeth Iesu, mewn rhyw fath o fframwaith gwbl ysbrydol, ddydwn ni, heb feddwl, wel, ydyn ni yn deall, ydyn ni'n ceisio am gyffred beth oedd y testunau hyn yn ei olygu yn ei cyfnod ei hunain. A byddai'n dod nôl at hyn yn y rhan nesaf, achos dwi'n teimlo weithiau, ydyn ni wedi cael yn cyfleru gymaint drwy ddarllen falle chydig o adnodau ar ddechrau gwasanaeth, neu i gymryd adnod fel testun pregeth neu ddyfyrdod Beiblaidd er enghraifft, i anghofio beth ydy'r cyd-destun a'r narratif maen nhw'n perthyn iddyn nhw. Ond ar ôl dweud hynny, bydden ni ddim yn nid gwaith pobl o fewn yr eglwysi wrth gwrs ydy gwneud gwaith yr hanesydd, ond os na fanteision o allu cael mwy o ddealltwriaeth ydyn ni o'r beth oedd yn ei olygu. Pa wahaniaeth mae'n ei wneud i wybod er enghraifft bod yna gysylltiad rhwng Marc, Mathew a Luc ddydwn ni, neu i wybod falle bod Paul ei hun ddim wedi dweud y geiriau hynny ynghylch bod rhaid i ferched fod yn ddistaw yn yr eglwys, oherwydd mae ysgolheigion diweddar wedi gallu dangos bod yn llaw ysgrifol mae gwaith copiwr falle ydy'r geiriau hynny ac nid geiriau Paul ei hun. Dwi'n mynd ychydig bach tu hwnt i'r cwestiwn hanes efallai rwan, falle nid fel dogfennau sy'n perthyn i gyfnodau penodol, falle beth ddylen ni fod yn gofyn, pa mor fanteisiol ydy o i bobl heddiw, i wybod sut mae'r testunau hyn yn cael eu trafod o safbwynt ysgolheigaidd ac o safbwynt academaidd. Felly dim ond ymateb yn ôl yn gyflym fan yna, Catrin. Dwi'n credu beth chi'n neud fan yna yw dweud wrthai nid dim ond hanes sy'n bwysig, ond mae'r cyd-destun cymdeithasol, sosioleg yr holl beth, a seicoleg yr holl beth yn dod mewn hefyd i'r raddau, ie? Ydy. Byddwn ni'n credu bod hynny'n bwysig iawn, a byddai'n ymlaen i sôn ychydig bach am hyn yn yr ail hanner. Ond ga i ofyn am y trydydd cwestiwn, achos mae hwn yn rhywbeth dwi wedi bod yn gweithio lot arno fo'n ddiweddar. Dwi'n dysgu cwrs i fyfyrwyr yn Llambed ar y berthynas rhwng Iddewon a Christnogion dros 20 canrif. Ac yn gweld, mae yna
patrwm yn dechrau o'r ail ganrif o droi yr Iddew yn gocyn hitio negyddol, ac mae'r darlun hwnnw yn parhau reit drwodd tan canol yr 20fed ganrif. Ac wrth gwrs, beth mae pobl, y rheswm dwi'n credu pan mae lot mwy o bwyslais yn cael ei roi heddiw ar dehongli'r testunau hyn yn eu cyd-destun Iddewig, ydy oherwydd be ddigwyddodd yn yr Holocaust. Chymod, os o'ch chi'n astudio'r Testament Newydd ar ddechrau'r 20fed ganrif, bydde yr esbonwyr, yr ysgolheigion yn sôn am gyd-destun Groegaidd y Testament Newydd. Ond prin iawn fydde y gweithiad yn cael ei hysgrifennu oedd yn sôn am y ffaith mae Iddew oedd Iesu. A dyn ni'n, mae hyn yn rhywbeth, mae adwaith enfawr wedi bod i hynny yn ystod yr hanner canrif dwytha, ond mae o'n parhau i fod yn gwestiwn anodd. A chymod, fel y lluniau yna o'n i'n dangos i chi, nid hen luniau mor heina, lluniau nes i gymryd o'r we o sut mae pobl yn dal i greu rhyw stereotype o Iddewon ar sail efallai dim ond beth mae'r Testament Newydd yn ei ddweud, neu beth mae'r rhai o'r Efengylau yn ei ddweud, heb ystyried, wel, onid un fath, un agwedd sydd gynnon ni yno o ddarlun llawer mwy gymleth. Dwi'n gwybod os oes yna rhyw ymateb i hynny. Noel. Chi ar mute, Noel. Ni wastad yn meddwl bod Mathew felly yn llawer mwy ddewig na dwedwch chi Luc, a ydy hwnna'n wir? Ydy, mae Mathew yn y mwyaf Iddewig yn sicr, ac mae'n anodd iawn gwybod o ddarllen Efengyl Mathew a yw'r grŵp yma, neu'r awdur sy'n ysgrifennu at grŵp, ydy o'n gweld ei hun fel un sydd yn dal i berthyn o fewn fframwaith Iddewig. Chymod, efo Ioan, mae'n fwy anodd gwybod, a yw Ioan yn credu bod y mudiad yma a'r credinwyr Cristnogol yma mae o'n ysgrifennu atyn nhw, bod nhw bellach wedi gadael Iddewiaeth, neu bod nhw yn perthyn i grŵp ar wahân. Ond mae Mathew yn fwy anodd i ddehongli yn hynny o beth. Noel? Ie, rhan o'r broblem yn unrhyw'n synwyro yw bod hi'n dipyn haws, ynddi wi, i anwybyddu'r cymlethdodau yma. Mae'n dipyn haws i fi bregethu am Iesu. Pam i chi'n gallu dweud, wrth gwrs, oedd y Phariseaid yr Iddewon fel hyn, ond mae Iesu fel hyn. A chi'n gweld y gwrthgyferbyniad rhwng y ddau safbwynt. A chi o ganlyniad yn gallu cynnig neges Iesu yn llawer fwy eglur a llawer mwy clir yn eich tyb chi, am bod chi'n anwybyddu'r cymlethdodau yma a'r gorgyffwr yma sy'n rhwng gwahanol haenau yn y darlun crefyddol yn y ganrif gyntaf a'r ail. A mae hynny wy'n credu yn gwneud pethau'n fwy anodd. Mae hwnna'n un elfen. Yr elfen arall, wrth gwrs, yw pwysigrwydd atgoffa, wy'n meddwl am gynulleidfaoedd yn fwy arbennig na'r byd academaidd sydd yn synhwyro hyn yn barod, yw atgoffa'n gilydd mae nid un dogfen gyda nifer o elfennau yw'r Testament Newydd. Wy'n cofio i fi'n neud yn gymharol ddiweddar yma yn Abertawe ymhlith Methodistiaid Saesneg, fydde annibynwyr byth yn credu hyn, a dweud bod epistolau Paul yn dod o flaen yr Efengylau. Oedd rhai bobl mewn sioc mawr, ond nhw ddim wedi meddwl am y posibilrwydd o hynny erioed. Ac felly mae meddwl am cyd-destun dogfennol yn eitha pwysig, mae meddwl am gysylltiadau sydd yn cymlesu pethau yn eitha pwysig, a mae eisiau ni drio
ffindio ffordd o beidio gor-symleiddio yr hyn ni'n ddweud, yn arbennig felly mewn pregethu a astudiaeth feiblaidd, mwyn gwneud y pwynt yn fwy eglur. Dwi'n cael ein anodd yn aml i gadw cydbwysedd rhwng y gwahanol elfennau yma. Fi'n credu bod fi'n cyfrannu, dim byd, ond jyst cydnabod mod i'n ymwybodol hynny fy hunan. Mae nhw'n hynny'n bwyntiau hynod o bwysig, dwi'n credu, achos beth sydd dwi'n teimlo o fod yn astudio'r testunau hyn yn eitha rheolaidd ydy bod ni yn anghofio weithiau mae dwy'n perswad ydy un o'i hamcanion penna nhw. Mae rhai o'r awduron yn deud hynny yn gwbl agored, ac falle bod ni yn tueddu anghofio'r brydiau bod ganddyn nhw i strategaethau a'i dulliau o ddwyn rhywun i gredu fel maen nhw'n credu, sydd efallai yn fel ydych chi'n dweud, yn rhoi'r argraff bod pethau'n syml, neu bod pethau yn unau fel hyn neu fel arall. A dyna paham wedyn, dyna'r her wrth gwrs, ond falle mai dyna yw'r cyfrifoldeb yn sicr pobl sy'n ysgrifennu am y testunau yma, ydy gwneud yn siŵr bod ni ddim yn rhy hyderus, bod ni'n gwybod yn union beth oedd eu hamcanion nhw, a bod ni yn gallu creu rhyw fath o ddarlun manwl o'r amgylchiadau ac yn fel y pwynt o'ch chi'n neud fyna, yn anghofio'r amrywiaeth hefyd. Mae hynny'n, fel o'n i'n deud ar y dechrau, does dim unrhyw awgrym bod unrhyw un o'r awduron hyn yn credu bod nhw yn ysgrifennu yr hyn fyddai mewn amser yn dod yn ysgrythyr. Chymod, pe bai chi wedi dweud wrth Paul, wel, mewn 20 canrif, neu mewn 2 ganrif hyd yn oed, bydd y llythyrau yma, ac wrth gwrs oedd o'n gallu ysgrifennu mewn ffordd mor bigog hefyd, bod meddwl bod rheina yn mynd i fod yn testunau oedd pobl yn pori ac yn addoli ar eu sail nhw hefyd. Ach bod chi yn mynd i dreulio'ch gyrfa academaidd gyfan yn astudio'r testunau yma. Bydden nhw ddim wedi breuddwydio fod y fath beth yn bosib. Bendant ddim. Dwi'n hollol sicr o hynny. Mae wedi bod yn bach yn ostyngedig yn wrth ddweud, allwn ni ddim bod yn sicr bod gennon ni y cyfan o'n blaenau ni o'r hyn oedd yr awduron hyn neu'r Cristnogion hyn yn ei gredu. Mae'n bosib iawn bod Paul wedi sgwennu 20 llythyr arall a bod o wedi dweud pethau gwahanol iawn i'r hyn sydd yn cael ei ddweud yn y llythyrau sydd gyda ni. Allwch chi ddychmygu, achos bod o mor bigog, allwch chi ddychmygu falle un cymuned yn dweud, da ni ddim eisiau clywed mwy gan y dyn yma, ac yn taflu'r llythyr. Ond da ni, oherwydd bod nhw wedi cael ei gosod gyda'i gilydd mewn casgliad fel hyn, mae ryw fath o, bron fel rhyw linell o'i cwmpas nhw yn dweud, wel, dyma yw'r gair olaf ar y pwnc yma o safbwynt Paul, neu o safbwynt yr Efengylwyr, neu o safbwynt Cristnogion yn edrych nôl arnyn nhw hefyd. Aled, sori, dwi ddim yn gwybod fel i godi'n law ar y sgrin. Chi wedi codi'ch llaw. Right, sori. Os ga i just wneud sylw de, un peth nath tynnu sylw i reit ar y dechrau a dweud y gwir. O'n i wedi dod i'r casgliad blynyddoedd yn ôl, mae Cyrigma oedd yn wedi Efengylen, felly safbwynt fel petai yr eglwys yn pregethu. Wrth feddwl amdano fe nawr fel bios, mae'n rhoi rhyw agwedd hollol gwahanol i hwnna, yn dweud. Chymod, a pan chi'n y drydydd cwestiwn yna nawr, just mae wedi cymlethu pethau yn ymenni. Chymod, iddewon oedd y Cristnogion cynnar yn dyfe. Felly pam
felly bydden nhw fel bios, pam bydden nhw wedi creu'r darlun yma wrth symitaidd braidd reit ar y dechrau. Mae'n diddorol iawn, ond... Ie, mae'n bethau diddorol iawn cael ei codi fyna. O ran y bios, achos beth sydd yn, dwi'n credu, yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg ydy bod pobl heddiw yn credu na ddylen ni bellach wahanu'r byd fath o groegaidd Rhufeinig yn llwyr oddi wrth y byd Iddewig. Achos am o leia 2 canrif, cyn y ganrif gyntaf, mi roedd Palestina, Asia Leiaf, Twrci heddiw, yr holl ardaloedd hyn, Syria, Gogledd yr Aifft, i gyd wedi dod o dan ddylanwad diwylliant Groeg. Mi roedden nhw wedi cael eu heleneiddio, oherwydd ymerodraeth Alexander Fawr wrth gwrs. Ac felly, mae rhywun yn anghofio, dwi'n meddwl, bod yr Iddewon hyn yn gallu bod, yn enwedig yr rhai oedd yn llythrennog wrth gwrs, bod nhw yn gallu troi yn eitha hawdd o ran diwylliant Groeg ac yn y syniad o sut oedd ysgrifennu bios, cofiant am ffigurau. Ond hefyd oedd o'n ffordd o apel i gwneud i syniadau nhw'n apelgar at falle bobl oedd yn byw mewn cyd-destun ychydig mwy cosmopolitan ddydon ni. O ran a oedden nhw'n meithrin am sgwrs-sefitiaeth yn eu testunau hunain, mae hwnnw'n gwestiwn anodd iawn, oherwydd mewn gwirionedd be nes i fyna ydy'n hollol be ddylen ni ddim fod yn wneud, sef tynnu adnod allan o'i gyd-destun Ioan 8 a'r cyfeiriad yna at Iesu'n sôn am yr Iddewon fel plant y diafol ac ati. Ac wrth gwrs byddech chi'n gallu dweud, wel wrth gwrs mae y proffwydi yn yr Hen Testament yn gallu bod yn eitha chwerw ac yn finiog iawn yn ei hagwedd at ei cyd-Israeliaid. Ac bod o'n rhan o'r ffordd o ddwyn perswad ar eu cynulleidfaoedd i ddod yn ôl falle, neu i newid i ffordd o fyw, neu i newid i hagwedd. Ond byddwn ni'n dychmygu bod amryw o'r testunau hyn hefyd wedi cael eu hysgrifennu mewn cyd-destun lle roedd y berthynas rhwng ddudwn ni synagog a cymuned Gristnogol wedi mynd yn ddrwg, bod nhw wedi chwerwi. A dwi'n yn credu bod o'n ormodiaeth i ddweud bod rhywbeth fel Efengil Ioan yn eitha sectaraidd yn hynny o beth. Nid damwain ydy'r ffaith bod Efengil Ioan yn cael ei ddyfynnu gymaint gan grwpiau sydd yn dymuno byw ar yr ymylon ac yn credu bod y gwirionedd gyda nhw, y ni ar nhw, chymod chi'n meddwl am y mudiadau crefyddol newydd yn America, Waco, a'r rhain i gyd. Maen nhw'n gyd yn dyfynnu Efengil Ioan fel i dogfen sydd yn lliwio fel maen nhw'n edrych ar y byd. Ond mae'n siŵr bod peth cwestiwn anodd i ofyn ydy, lle da ni'n creu ffin rhwng falle agweddau gwrth-iddewig mewn rhai o'r testunau hyn, a beth ddatblygodd yn wrth-symitiaeth mewn cyfnod diweddarach. Achos mae gwrth-iddewiaeth yn rhywbeth sydd wrth gwrs yn gweld Iesu fel canolbwynt y syniad o iachawdwriaeth, ac felly mae iddewiaeth wedyn ac Iddewon cyfnod Iesu'n cael ei beirniadu am beidio ystyried Iesu fel yr ateb i iachawdwriaeth. Ond mae hynny'n wahanol iawn i beth gewch chi ddudwn ni o'r ail ganrif ar 15 ymlaen, lle mae yna gasineb at Iddewon yn digwydd nid ar sail eu crefydd nhw, ond ar sail eu hil nhw, ac yn feolegol felly. Ond ar ôl deud hynny, dwi'n gobeithio dwi wedi gallu cyffwrdd ag o heno, ydy dangos bod yna botensial yn y rhai o'r testunau yma i gael ei defnyddio mewn ffyrdd
hollol negyddol a hollol ddinistriol, a bod nhw ddim bob amser dim ond yn rhyw fath o ffynhonnell o anogaeth ac o syniadau positif ydwn ni am grefydd ac am ysbrydolrwydd ac yn y blaen. Ys gai gamu mewn fan hyn, Catrin, a gofyn cwestiwn. Chi'n awgrymu yn y trydydd cwestiwn bod yna ddarlun unffurf o Iddewon. O'r hyn wela i, chi'n sôn am y ffordd mae'r beth wedwn ni'r Iddewon swyddogol yn cael ei cynrychioli. Achos os y'n ni'n edrych ar yr efengylau, wel, mae'r cymeriadau, mae'r dramatis personau bron bob yr un ohonyn nhw bron yn Iddewon. Sechareias yn y deml yn Jerusalem ar ddechrau lyc i y disgyblion o amgylch Iesu gyda'r esgyniad yn Matthew a Luc. Felly, falle bod na beryg edrych yn fwy penodol ar y rai oedd yn cynrychioli'r grefydd Iddewiaeth, yr Iddewon swyddogol, a nid yr holl bobl y bu Iesu yn ynglwm â nhw yn ystod i weinidogaeth, ar sawl y bu ef yn gweinidogaethu yn ei plith. Mae'r symleiddio'r darlun yna yn anhygoel. Na, mae hynny'n hollol wir. Ac wrth gwrs, y testun lle bydden ni'n meddwl sydd yn creu mwyaf o drafferth yn hyn o beth ydy Efengyl Ioan, oherwydd yno, does dim sôn am gwrthwynebu'r Iesu yn gwbl glir fel Phariseaid, oherwydd term Ioan amdanyn nhw ydy yr Iddewon. Ac felly, does dim rhyfedd felly bod y testun hwnnw yn fwy nag unrhyw un arall. Ar ôl dweud hynny, mae'n sicr, chymod, fel ydych chi'n dweud, mae'r disgyblion yn Iddewon, mae'r rhai sydd yn ymateb yn gadarnhaol i Iesu hefyd yn Iddewon. Ond yn Matthew, mae gennych chi'r darlun enbyd yma o'r Phariseaid fel rhagrythwyr, a bod nhw fel gwiberod ac ati epil gwiberod. Heb sylweddoli, mae dyma, neu heb werthfawrogi, bod na bersbectifau eraill am yr hyn yr oedd y Phariseaid yn ei gynrychioli yn y ganrif gyntaf. Mae hanesu'n yr enghraifft, a does dim dylanwad Cristnogaeth ar y testun yma, mae destun Iddewig o'r ail ganrif yn sôn am Rabbi Akiba, un o brif Phariseaid y cyfnod, yn dweud yr union yr un peth a Iesu ynghylch pwy yw'r cyntaf i godi'r garreg mewn achos o wraig yn godi nebu. Chymod, chydig iawn o bobl sy'n gwybod hynny, achos da ni'n meddwl dim ond amdanyn nhw fel pethau yr oedd Iesu yn ei ddweud. A dyna sydd wedi bod yn heriol, dwi'n credu, yn ystod yr 20fed ganrif. Mae hyn yn sicr yn wir am ysgolheictod y Testament Newydd, hyd yn ddiweddar, sef mae bod y pwyslais ar wahanrwydd Iesu yn hytrach na'i osod o yn ei gyd-destun ethnig, crefyddol, diwylliannol, sef Iddewiaeth y ganrif gyntaf. Diolch yn fawr. I chi mae'n symud ymlaen? Ie, Aled, faint o amser sgynnau ar ôl? Beth yw'r amser nawr o, wedwn ni bydd 20 munud? Reit. Os nag i chi mae'n cymryd mwy, fi'n credu bydd bobl yn digon ymyneddgar. Dwi am symud i falle ymlaen at rhywbeth chydig bach. O'n i'n mynd i sôn am, na'i neidio hwn. Reit. A mae o'n cydio yn agos iawn a deud y gwir efo beth dwi wedi bod yn cyfeirio ato fo hyd yn hyn, sef y berthynas felly rhwng y testunau hyn, y testunau hynafol yma a'r darllenydd cyfoes. Achos mae rhai o'r datblygiadau newydd ym maes y Testament Newydd yn arwydd hefyd o'r symud ffiniau sy'n digwydd yn ein diwylliant ni heddiw. Achos y gwir amdani, dyn ni'n byw mewn byd ôl-fodernaidd, a mae ôl-foderniaeth wrth gwrs yn ddrwg dybys o'r honiad yma y gallwn ni ddarganfod y gwirionedd
am union ystyr y gorffennol, ac yn yr achos yma union ystyr y testunau Beiblaidd. Ond ar ben hynny, mae nifer fawr o esbonwyr heddiw yn ffafrio pluraliaeth ac yn agored iawn i wahanol ddehongliadau o'r testun, a bod rheini'n dod o amrywiol gyfeiriadau. Rwan, mae un peth amlwg iawn i fi yn ystod yr 20 mlynedd dwytha ydy bod, chymod, ni wedi clywed lot yn ystod y dyddiau dwytha yma am sphere of influence, yr sffer dylanwad mewn ffyrdd hollol ddinistriol wrth gwrs. Ond o ran fy maes i, mae rhaid cyfaddau bod sffer dylanwad wedi symud yn radical. Pan o'n i'n fyfyriwr, o'n i'n troi i'r Almaen ac at yr hyn oedd yn digwydd yno. Bultmann, Kuhlmann, Käsemann, chymod. Peth cyntaf nes i pan o'n i'n mynd i'r brifysgol oedd dysgu Almaeneg, achos oedd pawb yn dweud wrthai fedrwch chi byth fentro wneud gyrfa fel yn y maes yma, ond i bai bod chi'n rhugl mewn Almaeneg. Rwan, dydy hynny ddim yn bod bellach. Mae'r dylanwad mawr bellach yn dod o America, o Ganada a'r Unol Daleithiau, ac o Ewrop hefyd, ond yr Ewrop mwy eingl Americanaidd. A gyda hynny, mae yna llawer mwy o bwyslais wedi troi at blwraliaeth, nid yn unig yn y ffordd ydyn ni'n dehongli, ond yn ein dulliau dehongli ni hefyd. A mae'r newid persbectif yma hefyd yn adwaith i'r duedd sydd wedi bod ymhlith dehonglwyr ddydwn ni mwy hanesyddol i diddordebau. A os gai ymddiheurio cyn bod fi'n deud hyn, ond y duedd hyd yn ddiweddar ydy bod esbonwyr Testament Newydd wedi bod yn wyn ac wedi bod yn wrw. A mae hynny wrth gwrs yn golygu wedyn bod yna ffordd o ddarllen y testunau yma sydd ddim wedi apelio at bobl sydd ddim yn perthyn i'r categori hynny. A pan o'n i'n fyfyriwr, mi ro'n i'n cael ynghyflyru o ddarllen y gweithiau Almaenig yn sicr, ond mewn cyd-destun Ewropeaidd yn fwy cyffredinol, bod os oedd gennych chi'r sgiliau cywir ac os oedd gennych chi y wybodaeth a'r dystiolaeth, mi allech chi fod yn eitha sicr bod chi wedi gallu canfod beth oedd union ystyr testun, a bod y dehongliad hwnnw wedyn yn un holl gyffredinol ac yn un wrthrychol o'r testunau hyn. Beth mae pobl mewn oes ôl-fodernaidd fel ni yn cydnabod fod bynnag ydy wrth gwrs bod pob un ohono ni, boed ni'n cyfaddau hynny a'i peidio, wedi cael yn dylanwadu gan ein cyd-destun ein hunain. A bod ni'n dod at y testunau yma gyda ein syniadau ac wedi cael a bod ni'n siapio ein dehongliadau ni ar sail yr hyn yda ni fel unigolion neu fel cymuned. Yr awgrym wedyn ydy y dylwn ni roi pwyslais nid yn unig ar gefndir hanesyddol y testunau a'r awdur gwreiddiol, ond hefyd bod rhaid i ni fod yn fwy parod i gydnabod beth yw rôl y dehonglwr cyfoes. Beth yw'n rôl ni fel darllenwyr cyfoes wrth i ni geisio dehongli testun. Felly, os gai grynhoi hyn yn fyr iawn, dwi wedi neidio, dwi'n ofni o'r cyntaf i'r trydydd, ond na i fynd trwyddyn nhw. Beth o'n i'n sôn yn yr hanner cyntaf am feirniadaeth hanesyddol sy'n chwilio am y byd y tu ôl i'r testun. Hynny yw bod ni'n ceisio darllen y testunau yma fel ffenestr o'r gorffennol. Rwan, os da ni'n edrych ar y testunau yma fel llenyddiaeth, wrth gwrs, da ni'n ceisio gweld beth da ni'n ei ddeall a yn ei ddysgu o ddarllen y testunau hyn o ran i dulliau cyfansoddi. Ond beth sydd yn cael lot o sylw erbyn hyn mewn maes astudiaethau Beiblaidd ydy beth sy'n cael ei alw'n feirniadaeth ddiwylliannol. Hynny yw, beth yw rhan y darllenydd cyfoes
yn y broses o ddadansoddi beth sydd o flaen y testun. Felly'n hytrach na defnyddio'r testun fel ffenestr i'r gorffennol, bod ni'n ystyried y testun fel drych ac yn meddwl am y ffordd mae yna gysylltiad rhwng y testun a ni a'r broses o ddehongli sy'n digwydd yn sgil hynny. Rwan, gadewch i fi nodi chydig o gwestiynau fel hyn. Yn ddrwg yna, a'i nôl. Felly, dyma'r fath o gwestiynau bydde nifer fawr o'r bobl dwi'n gweithio hefo nhw mae'r prosiectau yn gofyn. Beth yw'r berthynas rhwng y testun a'r darllenydd yn pa bynnag gyfnod? Ac yna falle bod nhw'n eitha drwgdybus o'r syniad yma bod yna fath beth a dehongliad gwrthrychol niwtral o destun. Yn enwedig oherwydd ein bod ni gymaint o bellter yn amser, o ran amser rwan o'r testunau hyn, ac dim ond yn cael rhyw gepolwg mewn gwirionedd o'r amgylchiadau sy'n cael eu disgrifio ynddyn nhw. Ond hefyd bod rhaid i ni roi bwyslais ar cyd-destun diwylliannol yn hunain a sut mae hynny yn cyflyru ni i ofyn cwestiynau penodol. Gai roi cwpl enghreifftiau i chi. Cwrs arall dwi'n ei ddysgu fyfyrwyr yn y brifysgol ydy cwrs ar rôl y ferch mewn testunau. A dylanwad ffeministiaeth ar y ffordd mae rhywun yn edrych ar y testunau yma trwy lens benywaidd yn hytrach na gwrwaidd. Neu'n sicr yn gofyn, wel, pam mae'r testunau hyn, sydd wrth gwrs i gyd wedi cael eu hysgrifennu gan ddynion, sut mae merched yn ymateb i hynny o safbwynt i cyd-destun a'i profiad i hunain. Un arall bydden ni'n ei ddweud ydy dehongliad pobl sydd yn byw yn y trydydd byd. Y syniad yma eto bod eglwysi yn yr ystyr fyd-eang wedi cael y monopoli dros sut i ddehongli'r testunau hyn. A dim ond nawr yn sgil digwyddiadau yng nghanol yr 20fed ganrif gyda Martin Luther King ac yn ddiweddarach wrth gwrs hawliau sifil ac ati, bod pobl yn y trydydd byd, a hefyd yn Ne America, gyda'r angen am ryddid ac am lais a byw mewn cyd-destun ar ôl y syniad o cael ei coloneiddio gan ymerodraeth Brydeinig ac ati, yn gofyn, wel, sut fedrwn ni, beth mae'r testunau hyn yn ei ddweud wrthon ni, a sut fedrwn ni ddehongli nhw yng ngoleuni yn profiad yn hunain, yn enwedig felly fel pobl sydd yn byw, fel dwi'n dweud fyny, ar yr ymylon. Fath o lyfrau felly sydd fydd o ddiddordeb i chi, dwi'n meddwl, ydy fel y llyfr yma, Reading from This Place, Social Location and Biblical Interpretation in a Global Perspective. Mae yna lu o lyfrau fel hyn sydd yn cael ei sgrifennu heddiw, ac maen nhw mor ddylanwadol o ran ceisio gwneud i ddehonglwyr fod yn llai hyderus, bod nhw wedi canfod y gwirionedd am y testunau hyn. A mae Segovia fan hyn yn dweud, dwi'n credu, mewn ffordd hynod o effeithiol. Cultural criticism, mae'n dweud, is a joint critical study of texts and readers, perspectives and ideologies with a focus on the flesh and blood, all reader always positioned and interested, socially and historically conditioned, and unable to transcend such conditions. A dwi'n credu mae cymal ola nes sy'n bwysig. Chymod, bod ni yn cydnabod bod ni yn meddwl rwan am y testunau a safbwynt ein hunaniaeth ni fel Cymru, bod ni'n gwneud hynny o safbwynt ein hunaniaeth ni'n perthyn i enwad benodol, o ran hanes, o ran beth os ydyn ni yn wragedd neu yn ddynion. Mae'r holl bethau hyn yn creu rhyw fath o ragdybiaethau ac yn creu rhyw fath o DNA i ni sydd yn mynd i gael effaith ar y ffordd ydyn ni'n darllen
y testunau hyn. Rwan, dwi am neidio ychydig a sôn am y dyn yma'n fyr iawn cyn cloi. Yr athronydd yma wedi cael dylanwad aruthrol ar y ffordd yma o feddwl. Gair Duw oedd yn athronydd o Brifysgol Heidelberg yn yr Almaen. A mae ysgrifennodd o lyfr hynod o bwysig o'r enw Truth and Method, lle mae'n sôn am beth mae'n ei alw'n The Fusion of Horizons, ymdoddiad y gorwelion, lle mae rhaid i ni sylweddoli bod dehongliad a dealltwriaeth yn digwydd yn y gwagle yma yn y canol rhwng y testun ddydwn ni a ninne fel dehonglwyr. Reading an ancient text, for example, involves encountering a very different world from our own. Dyma ni gylch ddydwn ni ar y chwith y byd yn y pellter o'r gorffennol, a dyma'n byd ni. Ond mae'r hyn sydd yn digwydd ydy bod ni'n bod ni'n dehongli y popeth yn y gwagle yma rhwng y naill a'r llall. The horizon of interpretation is a process that changes continually, and understanding is always, medde Gadamer, the fusion of horizon. Wel, mae'n ddadle brwd, fel y gallech chi ddychmygu ymhlith ysgolheigion heddiw ynghylch yr egwyddor yma o ddarllen o bersbectif y darllenydd cyfoes. Gan ofyn, wel, ydy hyn yn cael ei wneud ar draul statws y testun fel gwaith a luniwyd mewn cyfnod penodol ac ar gyfer cynulleidfa neilltuol, ac dylen ni ychwanegu hefyd statws y testun fel testun ysgrythurol. Rwan, dydy hyn ddim yn golygu nad yw esbonwyr o'r gerllewin am fod yn agored i ddehongliadau eraill o'r Testament Newydd, ond maen nhw'n pwysleisio'r angen am ganllawiau priodol mwyn penderfynu a yw darlleniad o'r testun yn un dilys a'i peidio. Byddai'n dod tua'r diwedd rwan drwy sôn am waith rhywun o'n i'n gweithio'n eitha agos efo fo cyn i farwolaeth llynedd, yr Athro o Brifysgol Caeredin. A mewn darlith rai blynyddoedd yn ôl, mi nath o awgrymu y dyle esbonwyr y Testament Newydd ddatblygu'r hyn a alwodd yn hermeneuteg yr agape, rhyw fath o agwedd ddehongliadol sydd yn rhoi pwyslais ar yr agape, sef y gair Groeg am gariad, a bydden ni'n dweud hefyd fan hyn am fod yn edrych allan ac yn ymateb tuag allan at yr un arall. Mae Hwtado yn dweud bod 'na ddyletswydd ar bob un sydd yn dehongli ac yn astudio y Testament Newydd i feithrin parch at ddau fath o bobl neu ddau grŵp o bobl, sef ar y naill llaw, rhai hynny yn gyfrifol am lunio'r testunau Beiblaidd eu hunain, ond hefyd at i gyd-esbonwyr cyfoes sy'n arddel dehongliadau gwahanol iawn o'r testunau. Rwan, mae'n dweud fel hyn, we are called to community, to discourse, interchange, speaking to others in order to be understood and striving to understand what others say. In the New Testament, the obligations that we owe to others are collectively referred to as agape. Rwan, y gair fel o'n i'n deud, cariad, ond mae hwn yn fwy penodol, a responsible, caring, and also critical engagement with others, with their needs, rights, and responsibilities. Fel hyn mae o'n cloi, a hermeneutics of agape forbids us from reducing the interpretative process to an opportunity for the self-expression of the interpreter. Reminds us that interpretation is an opportunity and a responsibility to engage another in good faith. A pwy yw'r arall yn y lle yma? The author, earlier readers, the cultural setting of the writing, and other person-shaped features. Felly, mae o'n amlwg yn y dyfyniadau hyn bod Hwtado yn credu bod y proses o ddehongli yn brofiad cymunedol yn hytrach nag unigolyddol,
A bod na le i blwraliaeth neu o bob math o wahanol ddulliau, ond yn y pen draw bod yn rhaid i ni gofio bod ni yn ceisio dehongli'r testunau hyn a bod ganddyn nhw hefyd y syniad gymunedol yma o ddehongli. Rwan, cyfan dwi wedi gallu wneud mewn awr a hanner heno ydy prin gyffwrdd ar amrywiol ddatblygiadau sydd wedi bod yn nodweddu y maes i ers bron i ganrif deud y gwir. Ond dwi'n gobeithio byddwch chi wedi gweld bod mae'r hyn sydd yn nodweddu y maes erbyn heddiw ydy'r awydd yma i ehangu gorwelion ac i beidio ystyried y dasg neu'r ddisgyblaeth o astudio'r Testament Newydd fel rhywbeth sydd wedi cael ei ffosileiddio. A hynny'n hynod o bwysig, dwi'n credu, wrth feddwl am y dylanwad a lle'r dehonglwr yn y broses yma o ystyried ac o fyfyrio ar yr hyn dyn ni gyd yn ei wneud wrth ddarllen testunau fel hyn. Felly dwi'n eitha hyderus bod, ac yn optimistaidd mewn gwirionedd, bod yr amrywiaeth yma dwi wedi sôn amdano fo yn tystio i natur ddynamig a chyffrous astudiaethau Beiblaidd ar hyn o bryd. Ond mae'r sialens sydd yn wynebu ysgolheigion y Testament Newydd ydy ceisio gwarchod y ddisgyblaeth rhag mynd mor fratiog, cael ei dryllio mor chwildryw fel bod ni ddim yn gallu siarad efo'n gilydd. A mae yna weithiau duedd a perygl bod hynny'n mynd i ddigwydd. Ond dydy hyn ddim yn golygu bod rhaid i ni ddychwelyd a chanolbwyntio dim ond ar yr hen ddulliau traddodiadol o drafod y testun, ond mae rhaid i ni gofio hefyd mae casgliad fel y pwynt yr oedd Noel yn ei ddweud, mae casgliad o lyfrau amrywiol ydy'r Testament Newydd mewn gwirionedd, a bod yr amrywiaeth yma yn ein hannog ni'n barhaus i arbrofi ond i blymio'n ddyfnach ac yn ddyfnach o hyd wrth geisio deall beth yw gwreiddiau Cristnogaeth. Felly, os gai gloi gyda just mynd nôl at Larry Hurtado a'r syniad o'r hermeneuteg yma, y ffordd yma o ddehongli, os yw esbonwyr cyfoes felly'n barod i ystyried eu gwaith fel proses gymunedol, a llenyn parch i cydweithwyr, a hybu dealltwriaeth rhyngddyn nhw, dwi'n eitha ffyddiog y gall ysgolheictod y Testament Newydd hefyd elwa ar yr hen yn ogystal â'r newydd, fel da ni yn symud ymlaen rwan yn gyflym i'r drydedd ddegawd yr unfed ganrif ar 20. Iawn, dyna'r cyfan o'n i am sôn. Mae gennau chydig o bwyntiau, ond dwi'n credu bod fi wedi rhedeg allan o amser heno, Aled. Bidwch a pryderu. Beth yw'r amser nawr? Mae 5:20 i 9. Diolch yn fawr. Mae rhaid i fi gyfadde, wnaethoch chi loni yng nghalon ni wrth fynd drwy syniadau Gadamer a Hurtado fyna ar y diwedd, achos rydyn ni'n gwybod ar hyd y 20 mlynedd diwetha, mae dylanwad ôl-fodernïaeth wedi bod yn fawr ar ein dealltwriaeth ni gyda'n gilydd ar y fryddiau Beiblaidd fel Astudiaethau eraill, a rydyn ni'n deall pam bu raid i ni weld bod angen colli'r fraint epistemig na oedd gyda'r academi yn blaenorol, achos bod edrych ar perspektif yr unigolyn, a'r gymdeithas, a'r diwylliant mor bwysig. Ond o'r hyn i chi wedi cyflwyno i ni yn enwedig o waith Hurtado fan hyn gyda hermeneuteg yr agape, mae yna fodd i weld hyn yn ffordd nid i ail ennill yr hen fraint epistemig, ond i weld bod e'n dasg i ni gyd fel Cristnogion, i gyd ddehongli ar y sail yr holl ystod o ddehongliadau o'r ysgrifennwr ymlaen i ninnau heddi fel Cristnogion. Felly nath hwnna'n loni, mae'n rhaid i fi ddweud. Os yna gwestiynau o gwbl?
Mae llaw Gareth lan fi'n credu. Chi ar mute, Gareth? Chi ar mute o hyd? Ewn ni at Hefin gynta, wedyn ni os bydd Gareth yn gallu dadfudo. Diolch Aled, mae'n rhywbeth da fi bod fi'n gofyn cwestiwn arall, ond yn wahanol i Aled fy hyn, rhaid i gyfadde na o'n i ddim yn gyfarwydd ar ddau wron yna ar y diwedd. Un peth nath yn haro i Catrin wrth clywed chi'n siarad fan yna, o'ch chi'n sôn am ymdoddiad y gorwelion ar yr agwedd hynna, a os ddealles sy'n iawn bod chi'n deall popeth ar sail profiadau a cyd-destun eich hunan fel petai. Felly, sut mae hwnna'n gweithio ar lefel cymdeithas neu grŵp o bobl? Achos beth oedd yn haro i, os ydy fe'n gweithio ar lefel unigolyn, mewn ffordd mae hynna bron a bod yn dweud bod ni gyd yn mynd i ddehongli a bod hawl gyda ni bron a bod i ddehongli popeth yn cyd-destun profiadau. Hynny yw gall Hefin Jones darllen y Testament Newydd yn sgil ei brofiadau a'i gyd-destun ei hunan. A dwi wedi deall hwnna'n iawn. Falle bod fi ddim wedi rhoi'r pwyslais yn gwbl glir fan hyn. Be o'n i'n gobeithio, be o'n i'n trio i ddeud oedd beth mae dylanwad Gader yma ati ar y maes ydy deud bod rhaid i ni bellach gyfadde bod ein hunaniaeth ni a'r cyfan sy'n gwneud ni'r hyn ydyn ni yn cael effaith ar y ffordd yr ydyn ni yn dehongli testun. Nid bod yn rhaid i ni ddweud bod y cyfan yn cael ei siapio gyda ni'n hunain, ond mae yn ymateb i'r syniad eitha haearnaidd yma oedd mewn. A dwi'n credu bod o'n unigryw i'r Testament Newydd, a deud y gwir. Dwi'n meddwl bod o'n wir am y ffordd o pobl yn arfer astudio hanes ac archeoleg. Os gennych chi'r sgiliau, os gennych chi'r dystiolaeth, a mae gennych chi'r testun, a ydych chi'n eitha hyderus bod chi wedi darganfod rhywbeth o bwys, dyna yw union ystyr yr ymadrodd neu'r testun yma neu beth bynnag. Lle mae Gadamer ag eraill wedi ymateb i hynny a dweud na, mae popeth da ni'n neud bwyd, ch'mod, mae Betty Wyn yma. Tybed rwan ydy Betty Wyn yn ystyried wrth dewis pregeth bod, reit, dwi'n mynd i fynd ar ôl rhywbeth sydd o ddiddordeb i fi yr wythnos hon. Felly falle bod gweinidogion a phregethwyr ddim yn ymwybodol bod nhw'n gwneud hynny, ond y gwir yw, mae pob peth yn ei wneud o ddydd i ddydd yn anymwybodol yn deillio o'r hyn sydd yn o ddiddordeb i ni, neu sydd yn rhywbeth sydd yn bwysig i ni. Deall hynna'n iawn. Dyna o'n i'n ceisio i ddweud. Sori os ti Betty Wyn yna, bod fi'n cam. Mae Betty Wyn wedi jengyd, ond mae Gareth moyn siarad. Fi'n meddwl bod y gwraidd gymunedau wedi dysgu ni newydd. Am oedd maen nhw'n astudio un darn o'r ysglythyr a gweld y darn yna yn berthnasol i'w sefyllfa nhw. Hwna'n wir? Bendant. Ch'mod, i fynd nôl, mae cysylltu hynny gyda'r pwynt o'r Hefin yn ei wneud. Mae gennym ni gyd syniadau ni yn hunain fel unigolion, ond wrth gwrs mi rydyn ni'n blant yn diwylliant hefyd. Ac felly ar hynny o beth, mi allan ni fod i ryw raddau yn meithrin syniadau sydd yn deillio o'n profiad ni fel rhan o gymuned yn ogystal ac fel unigolion. Dyna dwi'n credu, ch'mod, felly byddwn ni ddim eisiau, ond be fel o'n i'n sôn am ddylanwad, ch'mod, mudiad hawliau sifil enghraifft ar y syniad bod merched yn credu. Wel, dwi'n gweld rhywbeth gwahanol yn y testun a bydde rhywun gwrwaidd yn ei weld yn y testun. Neu'n aml iawn yn dweud, ac yn ein gofyn cwestiynau, wel, pam mae rhywun fel Sara yn gorfod clustfeinio
o ddrws i ffabell, pan mae'r angylion yn dod i ddweud bod hi'n mynd i gael baban, reit, dwi'n mynd nôl i Lyfr Genesis rwan, pa ham, chymod, os ydych chi'n edrych ar waith esbonwyr ar Lyfr Genesis, does neb erioed wedi gofyn, wel pam mae'r angylion yn dweud wrth Abraham ac ddim yn dweud wrth Sarah bod hi'n mynd i gael baban. Chymod, dyna sut mae cwestiynau, sut mae yr hyn sydd yn gyfrifol am yr hyn ydyn ni fel pobl yn mynd i gael effaith ar y ffordd ar beth dyn ni'n chwilio amdano fo am y testunau hyn. Diolch. Mae Elfed ar cwestiwn ola. Wel, dwi wedi gwrando, dwi ddim yn ddiwinydd, ond dwi'n Gristion. A beth fi wedi syni heno yw, yn y cyflwyniad ac yn y trafodaethau, sim sôn wedi bod am arweiniad yr ysbryd glân i ddeall yr ysgrifenau. Dwi ddim wedi cael ei sôn amdano o gwbl. I ni'n gweddio ar ddechrau yr oedfa er enghraifft. A mi ddiw fo gyda ni, i'r ysbryd glân i'n harwain ni ac i'n goleuo ni ac i'n helpu ni i ddeall y neges. A hynny yn enw Iesu Grist. A chymod, fel crediniwr, dwi'n credu bod hynna'n digwydd, a mod i'n cael arweiniad ac yn deall. Ac yn ystod y pandemig yma, mae rhai o'r eglwys hon wedi bod yn darllen y Beibl yn reolaidd 2 gwaith yr wythnos ac wedi mynd trwy'r Testament Newydd i gyd. A chymod y profiad o'n i'n gael, wedi clywed rhai o'r adnodau a phenodau na lawer gwaith, o'n i'n cael golwg newydd ac arweiniad yr ysbryd. A licen ni sy'n ni'n pwyso mwy ar hwnna. Mae un o'n cynwenidogion i yn y llun gyda fi mynd nawr. Chod arweiniad yr ysbryd. Dyna beth i ni moyn. A dyna beth yw yr allwedd i weld Duw yn Iesu Grist yn y Testament Newydd reit trwyddo fe. Diolch. Chi mae'n ymateb i'r cwestiwn, Catrin, siwt i ni'n edrych ar yr holl faes o ymrydiau'r Testament Newydd fel Cristnogion, yng ngoleuni yr ysbryd glân yn goleuo'r Cristion wrth edrych ar y testun. Yn sicr mae hwnna yn faes hynod o bwysig ac mae yna bwyslais helaeth ar ddadansoddi ac ar fyfyrio ar y testunau hyn fel dogfennau diwinyddol ac o ran ysbrydoliaeth hefyd. Do'n i ddim yn gallu anelu o gwbl at fod yn holl gynhwysfawr heno. Y mwriad i oedd rhoi rhyw awgrym o'r amrywiaeth, ond hefyd o'r sialensau. Dwi'n credu mai dyna o'n i'n ceisio wneud heno. Nid rhoi unrhyw fath o chymod, y gair ola. Cyfan fedra i wneud ydy sôn am yr hyn dwi'n ei weld, nid yn gymaint falle o'r hyn sy'n digwydd o fewn cymunedau crefyddol, ond yr hyn sydd yn digwydd mewn prifysgolion ac mewn colegau diwinyddol hefyd i raddau, ac efallai mae'r sialens ydy ceisio pontio'r gygendor yna, yn hytrach na, a mae yna lot fawr yn gwneud hynny, ond mae yna lawer sydd ddim hefyd. Diolch yn fawr iawn am hynny. Ac am ateb yn cwestiynau ni i gyd ac am ddelio gyda'n sylwadau ni i gyd. Diolch yn fawr am fod gyda ni a gai ofyn i ni gyd i weddio nawr ar ddiwedd yn sesiwn gyda'n gilydd. Diolch i ti o arglwydd Dduw am darweiniad di gyda ni bob amser. Diolch am yn helpu ni i ddirnad siwt wyt ti yn siarad â ni drwy dysgrythu'r drwy'r byd o'n cwmpas ni, ymhlith yn chwiorydd a'n brodyr yn Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr ar ddiwedd yn hamser gyda'n gilydd, bendithia ni wrth i ni symud mlaen i ystyried fwy y pethau mawr
yr wyt ti am ddysgu i ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi i gyd. Mi fydd y sesiwn nesaf gyda y perchedig Betty Wyn nos Fawrth nesaf pan byddwn ni yn trafod datblygu doniau aelodau oddi fewn i'r eglwysi. Mae'r ddolen o dach chi heno yn mynd i weithio wythnos nesaf hefyd a mewn pythefnos pan fydd y Dr Alun Tudur yn agor yr un maes o ddirnad a datblygu doniau aelodau yr eglwysi. Diolch yn fawr iawn i chi a nos da. Diolch Aled. Diolch Aled a Catrin.